Nyob zoo na, hnub no yom, peb cov no nyob Xam Nwm tuaj na, peb yuav tuaj ua si rau khej tim no na, lub zos no hu Npas Moov na, nyob rau Moos Npaus na. Yog tias leej twg xav pom thiab xav paub ces tuaj saib thiab na, peb yuav coj nej pais saib cov ntxhais nyob rau ntawm lub zos no. Kuj muaj ib co zos nyob ib ncig no lawv tuaj ua si nyob rau ntawm no thiab, ntxim lom zem thiab ces coj nej mus saib na, nej npaj siab mus saib tau na. Hnub no peb yuav coj nej pais saib cov ntxhais tom saib nws nyob rau qhov twg tuaj na, thiab saib lawv hu li cas thiab nyob rau qhov twg tuaj. Li ntawd peb npaj siab saib tau na. Nyob zoo, koj npe hu cas los? Nyob zoo, koj npe hu cas? Kuv hu Xyoob no. Es nyob rau qhov twg tuaj? Nyob rau qhov twg tuaj? Kuv nyob sab Nyab Laj tom Pheeb Kaib os. Li ntawd koj nyob xeem Mab tsi os? Kuv xeem Tsab os. Nej tuaj ua si ntawm no lawm tsawg hnub? Thawj hnub. Nyuam qhuav tuaj txog ntawm xwb puas yog? Yog. Puas lom zem thiab? Nej tuaj tsawg leej, nej tuaj tsawg leej los yog? Peb tuaj peb, peb tuaj ob peb leej kawg mas. Li ntawd es puas lom zem thiab na los? Hais ces kuj los thiab mas tab sis ib yam tom peb. Tsawg hnub nej mam mus tsev? Tej zaum ib chim xwb mus. Li ntawd puas tau muaj hluas nraug? Twb tsis muaj a. Tsis muaj, yog tsis muaj puas kam thov tus Facebook? Kuv tus Facebook es nws sau es npe Nyab Laj xwb. Txawm sau npe Nyab Laj los qhia kiag mas yom. Nws sau tias Nyi Be no. Puas kam hais dua ib zaug? Nyi Be. Cov tus niam ntawv rau lawv pab, hais rau lawv, lawv thiaj paub. Es kuv twb tsis paub hais li ko. Kuv twb tsis paub hais li ko. Hais nyob zoo, koj npe cas? Mas yog, mas yog. Ntawd koj npe cas? Hu Npauj. Xeem Mab tsi os? Koj puas kam hais kom nrov me ntsis thiaj li hnov yom? Ntawd xeem Mab tsi os? Hmoob Vaj. Nyob rau qhov twg tuaj? Nyob hauv, nyob Npas Moov. Nyob Npas Moov yom? Nyob rau Koj yog xeem dab tsi os? Kuv yog xeem Vaj. Nej lub zos no hu li cas? Hu Npas Moov no. Hu Npas Moov no los? Hais lus Nplog hais li cas? Kuv tsis paub. Koj puas tseem kawm ntawv? Kuv tsis kawm lawm. Kawm txog mos dab tsi? Twb ib txwm tsis kawm li. Nej ua si lawm pes tsawg hnub no? Qhuav tuaj hnub no xwb. Koj twb nyob hauv zos no cov hais tias nyuam qhuav tuaj hnub no xwb. Los Xam Nwm los xwb, nyob pem Xam Nwm xwb, nyob pem ntau xwb. Koj nyob pem Xam Nwm thiab? Kuv twb nyob pem Xam Nwm thiab ne. Ces kuv tsis pom koj. Yog, tsis paub. Koj mus ua dab tsi pem Xam Nwm os? Mus nyob pem xwb. Mus nyob pem. Nej kuj muaj cov txheeb ze thiab los yog tias cov dab tsi nyob rau pem? Cov txiv ntxawm lawv xwb. Nyob rau npav dab tsi? Npav Nas Thoom. Npav Nas Thoom los? Zoo siab tau paub koj. Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau. Tsis tau los? Li ntawd no thov tus xov tooj puas laib os? Tab tsis nco qab. Tus fev. Tus fev sau tias Yeeb Vaj no xwb. Yeeb Vaj. Nyob rau hauv Facebook Yeeb Vaj nws muaj ntau li ntau xwb yom, kuj tsis paub tias xyov yog tus twg li. Es koj teev daim duab zoo li cas thiab koj ho sau puas nyab vaj li cas li os? Koj mam pais nrhiav. Nyob zoo, koj npe cas? Tsis txaj muag li, ib yam pab hais peb lo lus rau lawv xwb. Nyob zoo, koj npe cas? Koj npe cas? Hu Kaj no. Xeem Hmoob tsi os? Peb yog Hmoob Kwm. Hmoob Kwm yom. Nyob rau qhov twg tuaj? Peb nyob nram Npav Moov no xwb. Nyob Npav Moov no xwb yom. Nej noj peb caug puas lom zem thiab? Noj lom zem thiab mas. Yog li ntawd puas tau muaj hluas nraug yom? Tsis tau muaj hab. Yog tsis tau muaj no puas kam thov tus lej vem, tias muaj leej twg pab nyiam los muab tus lej vem lawv thiaj li hu tau koj na yom? Tsis sib npaum es muaj Facebook xwb. Li ntawd ces thov koj tus Facebook yom. Mej sau tas Kab Nkws no ces tawm xwb. Li ntawd puas kam hais dua ib zaug? Kam es, mej sau tas Kab Nkws no ces tawm xwb. Li ntawd yog xeem Hmoob tsi ne? Peb yog Hmoob Kws. Li ntawd ces ua tsaug na. Ntawd nyob zoo, koj npe cas? Nyob zoo. Koj npe cas? Hu Yaj Yuam. Ntawd xeem Hmoob tsi os? Hmoob. Nyob rau twg tuaj ne? Nyob hauv zos no. Nyob hauv zos no yog neb zos hu cas? Peb zos hu Npav Moov. Npav Moov yog es nyob rau moos tsi os? Moos Xab Npaus. Moos Xab Npaus yog. Nej noj peb caug puas lom zem thiab? Los. Li ntawd puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj yom, ces puas kam muab koj tus WhatsApp los yog Facebook rau no lawv nyiam koj lawv thiaj li sau ntawv tuaj rau koj los yog hu tau rau koj yom? Tus Facebook yog Yaj Yuam Vaj. Puas kam hais dua ib zaug ntxiv? Yaj Yuam Vaj. Tus WhatsApp ne? Tus lej yog 29336439. Puas kam hais dua ib zaug ntxiv? 29336439. Ntawd ces ua tsaug na. Ntawd koj npe hu cas? Hu Yeev. Xeem Hmoob tsi os? Xeem Hmoob Vaj. Nyob hauv zos no nyob twg? Nyob zos no. Koj puas kam hais ntxov me ntsis yom? Nej noj peb caug puas lom zem thiab? Kuj los. Ntawd nej lub zos no hu cas? Npav Moov. Nyob rau moos dab tsi os? Moos Xab Npaus. Moos Xab Npaus yom. Puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj, yog tsis tau muaj puas kam muab tus lej vem los yog tus Facebook rau ntawd lawv muaj coob coob tus lawv pom koj lawv nyiam koj lawv xav hu nrog koj tham thiab laib yom? Koj tus Facebook hu li cas? Sau Li Da Vaj. Puas kam hais dua ib zaug ntxiv? Li Da Vaj. Ntawd koj tus lej xov tooj? Tsis tswj. Tsis tswj yom. Li ntawd yog tias muaj tej tus lawv nyiam koj lawv sau ntawv tuaj rau koj no los thov teb lawv thiab. Li ntawd ces ua tsaug na. Zoo koj npe cas? Nyob zoo, lub npe. Ntawd xeem Hmoob tsi os? Xeem Hmoob Kws. Ntawd nyob rau qhov twg? Nyob rau Xab Npaus. Nyob rau Xab Npaus yom. Nej noj peb caug puas lom zem thiab? Kuj los. Li ntawd hnub no tej hnub xiab tsi? Hnub no xiab tsib os. Xiab tsib yom. Puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau. Tsis tau yom, yog tsis tau puas kam muab tus Facebook los yog tus lej vem rau hauv no es lawv pom koj lawv nyiam koj lawv xoom cai lawv thiaj li laib hu nrog koj tham? Laib. Ntawd koj tus Facebook hu cas los? Hu Lena Kws. Lena Kws. Ntawd tus lej vem ne? Tus lej vem 58014061. Ntawd puas kam hais dua ib zaug ntxiv? 58014061. Li ntawd ces ua tsaug na. Li ntawd tsis muaj dab tsi los muab ob lub qhob noom rau koj xav cas na. Ntawd nyob zoo koj npe cas? Zuag, xeem Hmoob tsi os? Hmoob Kws yom. Nyob no nyob qhov twg? Ntawd nej zos hu cas los? Ntawd nyob rau moos dab tsi os? Nyob rau moos dab tsi os? No yog puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau, puas kam muab koj tus lej vem los yog tus Facebook rau hauv no, tej tus lawv pom koj lawv xoom cai koj lawv thiaj li laib hu nrog koj tham? Ntawd koj tus Facebook hu cas? Ntawd tus lej vem ne? 59843134. Puas kam hais dua ib zaug ntxiv? 59843134. Ntawd ces ua tsaug na. Cov no hluas nkauj Hmoob Npav Moov twb cov zoo nkauj xwb, tab sis hnub no tsis muaj hluas nkauj kiag li. Yog muaj mas nws coob coob puv nkaus hauv no tab sis tsis muaj hluas nkauj li. Muaj ob peb tus no na. Ntawd nyob zoo koj npe cas? Npe hu Sua na. Sua, xeem Hmoob tsi os? Xeem Hmoob Kws. Ntawd nyob rau qhov twg tuaj? Nyob hauv Npav Moov no xwb. Ntawd nyob rau moos dab tsi os? Nyob Npav Moov no. Moos dab tsi os? Moos Xab Npaus. Xab Npaus yom. Puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj yom. Yog tsis tau muaj puas kam muab koj tus Facebook los yog tus lej vem rau hauv no yom, tsam muaj tej tus lawv pom koj lawv nyiam koj lawv xoom cai lawv thiaj li laib hu nrog koj tham? Kuv tus Facebook sau tias tsis muaj lawm no. Ntawd tus lej vem ne? Kuv tsis siv VS. Tsis siv VS os. Ces ua tsaug na. Koj npe cas? Kuv hu Koob. Xeem Mab tsi? Xeem Vaj. Nyob rau twg tuaj? Nyob rau Xam Nws. Nyob Xam Nws tuaj yom. Tuaj ua si no lawm tsawg hnub? Nyuam qhuav tuaj nag hmo. Nyuam qhuav tuaj nag hmo. Puas lom zem? Kuj lom thiab tab sis mas tsis muaj hluas nkauj es tsis lom, tsis lom li yog. Tuaj laib ob hnub no puas tau nrhiav laib ib tug hais tias yuav coj mus pub mov li? Tsis tau. Zoo lub xaum, koj npe cas? Kuv hu Khab no. Xeem Mab tsi os? Hmoob Kws yom. Muaj hluas nraug tsis tau? Nej cov hluas nkauj Hmoob Kws twb tso ntxim ntxim hlub xwb yom. Thaum luag tuaj mas muaj xam nem kawg li. Au, es twb muaj peb pom luag muaj xam nem ne. Puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau. Tsis tau yom. Es puas kam muab koj tus lej VS los yog tus Facebook tso no no tsam muaj leej twg lawv pom koj lawv nyiam koj lawv xom txais lawv thiaj laib hu koj. Kuv tus Face hu tias Nkauj Hmoob Kws. Nkauj Hmoob Kws yom. Es tus lej VS ne? Kuv tus VS nws yog 29294267. Li ntawd puas kam dua ib zaug ntxiv? 29294267. Ua tsaug na. Ntawm no yog peb cov phooj ywg tuaj pem dab tsi pem Xam Nws tuaj na. Peb tuaj pom pob nrog ob tug hluas nkauj nyob rau ntawm no na, yog hluas nkauj Hmoob Kws. Hluas nkauj Hmoob Kws twb tso zoo nkauj thiab ntxim ntxim hlub xwb na. Yog leej twg nyiam tsaug no los hu tau rau nws, xws li tias tus xov tooj thiab tus Facebook peb yeej thov tau lawm, leej twg nyiam tsaug los hu rau nws. Hluas nkauj Hmoob Kws twb tso ntxim ntxim hlub xwb na, tab sis zoo li uas tsis muaj coob kiag li. Nyob zoo, nej tuaj dab tsi os? Tuaj ua si nyob rau Npam Moov na. Puas lom zem thiab? Kuj lus xwm tias lom zem thiab, tiam sis tseem tsis tau muaj hluas nkauj es tsis tshua lom zem. Cas tsis mus nrhiav? Kuj mus nrhiav tsis pom ib tug lawv yuav nab xom txais yus li. Puas muaj ib tug, tsis muaj ib tug koj nyiam li los? Cov yus nyiam mas muaj coob na, tsis muaj tus lawv nyiam yus xwb na. Li ntawd los mas nrhiav. Xav tias nrhiav tau yuav coj ib tug pais pub mov kom nws loj me ntsis na. Li ntawd na, tias nrhiav tau no coj ib tug coj mus pub mov no na, vim rau qhov tias pom tau tias cov hluas nkauj no twb coj zoo nkauj thiab xwb, nrhiav ib tug coj mus pub mov thiab mus noj mov Hmoob Xam Nws thiab thiaj tsim nyog. Cov yus xav coj mus muaj coob na, tsis muaj tus kam nrog yus pais xwb. Nyob zoo, koj npe cas? Xeem Mab tsi os? Nyob rau qhov twg tuaj ne? Twb tuaj ua si no laib tsawg hnub? Plaub hnub tsib hnub no. Li ntawd puas lom zem thiab? Kuj los. Es twb muaj hluas nraug los yog tseem tab tom tuaj nrhiav? Tsis tau, tseem tuaj nrhiav. Li ntawd es puas tau nrhiav laib thiab na los? Tsis tau. Li ntawd puas kam kuv pab nrhiav rau koj? Kam. Li ntawd puas kam muab koj tus lej VS los yog tus Facebook tso rau ntawd lawv paub lawv thiaj li hu laib nrog koj tham na yom? Tus Face los, tus Face sau tias ntsib koj tom qab. Puas kam hais dua ib zaug ntxiv os? Ntsib koj tom qab. Li ntawd koj tus VS ne nws hais li cas no los? Nov qab. Li ntawd ces ua tsaug na. Nyob zoo, koj npe cas? Hu Ntaub. Hu Ntaub, xeem Mab tsi os? Hmoob Kws. Es nyob hauv zos no nyob twg? Nyob hauv zos no. Ntawm nej zos no hu cas? Nyob rau Hmoob tsi os? Xam Nws. Xam Nws. Li ntawd puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau. Tsis tau. Es tuaj ntawd tuaj nrhiav hluas nraug tij? Tuaj nrhiav tab sis tsis muaj. Tsis muaj. Li ntawd puas kam kuv pab nrhiav rau koj na? Li ntawd puas kam muab koj tus lej VS los yog tus Facebook tso rau no lawv thiaj li hu laib koj? Tus Face yog Ntaub Kws. Li ntawd tus lej VS ne? Tsis nco qab. Tsis nco qab yom. Ces ua tsaug na. Ntawm nyob zoo, koj npe hu cas? Paj Huab, xeem Hmoob tsi os? Xeem Hmoob Kws yom, cas cov hluas nkauj Hmoob Kws twb tso ntxim hlub xwb. Au, ntxim hlub heev ho. Li ntawd nyob zos no nyob twg? Nej zos no hu cas? Npam Moov es nyob rau Hmoob tsi os? Li ntawd tseem twb muaj hluas nraug los tseem tab tom tuaj nrhiav? Tseem tuaj nrhiav yom, es puas kam kuv pab nrhiav rau koj ne? Es paub mas, yog tias yog nej kam na. Li ntawd puas kam muab koj tus lej VS los tus Facebook tso rau no, yog lawv pom koj lawv xoom cai koj lawv thiaj li laib hu nrog koj tham. Koj tus Facebook cas? Tseem tos koj nrog Hmoob no yom? Koj puas kam xa kuam cov niam ntawd rau kom lawv paub? Li ntawd koj tus npe Face no es puas nrug li? Tsis nrug li. Tsis nrug li yom? Li ntawd tus lej VS ne? Tus lej VS ces yog 29050619. Li ntawd cov tsho na. 29050619. Ua li. Pab mus tiv tas thiab na. Na koj npe cas? Paj Yeeb xeem Hmoob tsi os? Xeem Hmoob Muas yog ob peb cov hnub xaus no na. Koj nyob rau twg tuaj? Nyob rau Tsua Liaj yog. Puas kawm ntawv tij? Ua cas tsis kawm lawm? Li na yog. Nyuam qhuav tuaj ua si ntawm no los yog twb tuaj lawm peb hnub no? Li na nrog hluas nraug tuaj los yog nrog cov phooj ywg tuaj na? Li na twb muaj hluas nraug los yog tseem tab tom tuaj nrhiav? Li na nrhiav puas laib li os? Li na yog nrhiav tsis laib ces yog tsis xav li cas no cia aib pab nrhiav koj yom. Koj puas kam muab koj tus Facebook los yog tus lej vam rau rau hauv no lawv pom koj lawv xoom cia koj lawv thiaj laib hu koj? Na koj tus Facebook hu cas? Li na puas kam hais dua zog ntxiv? Na koj tus vam ne? 95580642. Puas kam hais dua zog ntxiv? 95580642. Li na ua tsaug na. Nyob zoo ob tug phooj ywg, koj npe cas? Nyob zoo, kuv hu Xeem no. Nyob rau twg tuaj? Nyob rau Tiaj Zoo. Xeem Hmoob tsi ne? Xeem Hmoob, xeem Hmoob Yaj. Xeem Hmoob Yaj yog. Puas kawm ntawv os? Tseem kawm thiab mas. Kawm mos tsi os? Kawm mos 4 xyoo no xwb. Kawm mos 4 xyoo no yog. Twb tuaj ua si no tau tsawg hnub na? Nyuam qhuav tuaj txog ntua no. Li ntawd puas lom zem thiab? Zoo li tsis lom zem li suav. Na nrog hluas nkauj tuaj los yog nrog phooj ywg tuaj na? Nrog hluas nkauj tuaj. Twb muaj hluas nkauj tsis tau? Muaj thiab. Li ntawd yog. Li ntawd koj tus hluas nkauj npe cas koj puas kam hais tso hauv no tso nws paub thiab tsam nws pom nws ho tsis paub tias yog koj hais tus twg na yom, tsam vim tias ntshai tsam muaj hluas nkauj coob coob tus na yom. Txaj txaj muag lauj. Hais lub npe xwb yeej tsis txaj muag li os yom. Lub npe hu Noog no. Koj tus hluas nkauj lub npe hu Noog no yom. No ces ua tsaug na. No nyob zoo phooj ywg. Koj npe hu cas? Kuv lub npe hu Xais no. Xeem Hmoob tsi os? Xeem Hmoob Yaj xwb. Hmoob Yaj nyob rau qhov twg tuaj? Nyob rau lub zos Tiaj Zoo. Li ntawd tuaj ua si no laib tsawg hnub? Qhov nyuag tuaj no xwb. Li ntawd puas hnov lus xwm tias tau lom zem li? Kuj hnov me xwb. Li ntawd nrog hluas nkauj tuaj los yog nrog phooj ywg tuaj? Nrog phooj ywg tuaj xwb. Li ntawd yog tseem tuaj nrhiav hluas nkauj los yog twb muaj nyob tom tsev tsis coj tuaj na? Tseem tuaj nrhiav hluas nkauj xwb. Li ntawd puas kam kuv pab nrhiav rau koj? Kam mas. Li ntawd puas kam muab koj tus lej vam los yog tus Facebook rau rau no lawv thiaj li hu laib koj na yom? Kuv tus lej xov tooj ces 20298660904. Ho kuv tus Facebook ces kuv tsis kov. Li ntawd puas yog? Ces ua tsaug na. Nyob zoo, koj npe cas? Kuv lub npe Paj Xeem Tsab. Nyob rau twg tuaj? Nyob tom Av Lav. Tuaj no yog nrog phooj ywg tuaj los yog nrog hluas nraug tuaj na? Nrog phooj ywg tuaj xwb. Li ntawd tseem tuaj nrhiav hluas nraug los yog twb nrhiav tau? Tsis tau muaj. Li ntawd puas kam aib nrhiav hluas nraug rau koj? Kam. Li ntawd puas kam muab koj tus Facebook los yog tus lej vam tso rau ntawd tsam muab lawv tus lawv pom lawv xoom txais koj lawv thiaj hu laib koj na yom? Koj tus Facebook hu cas? Hu tias Kaum Tawv Fias no. Puas kam hais dua ib zaug ntxiv? Kaum Tawv Fias. Li ntawd koj tus lej vam ne? Yuam Linh 2K7 chưa người yêu. Koj puas kam hais lus Hmoob yam nej hais cov lus ko tsam muaj tej tus lawv tsis paub na yom? Hu tias Nkauj Hmoob 2K7 chưa người yêu no. Tsis tau muaj tus hlub. Li ntawd ces ua tsaug na. Nej yog nkauj Hmoob Nyab Laj puas yog? Xeem Hmoob tsi os? Hmoob Tsab yom. Muaj hluas nraug tsis tau? Nej nyob rau lub zos hu cas los? Av Lav, nyob rau Mws Nab Tsi os? Li ntawd es tuaj no yog tuaj nrhiav hluas nraug los yog twb nrhiav laib na? Li ntawd puas kam aib nrhiav rau koj? Li ntawd ces faj koj tus WhatsApp los yog tus Facebook tso no tsam muaj tej tus lawv pom lawv xoom txais koj lawv thiaj li hu laib koj thiab sau ntawv laib rau koj na yom? Kuv tus Kuv tus tsis txaj muag li. Kuv faj kuv tus Facebook yom. Tab sis kuv sau ntawv Nyab Laj. Ntawv Nyab Laj los xav kom me ntsis rau lawv neeg tsis ua cas li. Kuv tus Facebook nws sau tias Lu Neev no na. Lu Neev no. Koj hais kom nrov me ntsis puas laib ne yom? Los mas. Kuv tus Facebook nws sau tias Lu Neev no. Tsis hais ntau los hais tib lo lus tias kuv hlub koj no yom. NUN. NUN. Koj puas kam hais ib zaug ntxiv, hais kom nrov me ntsis kom lwm tus lawv paub lawv xav xav coj mus hais rau hluas nkauj lawv thiaj li kawm tau ne. NUN. NUN. No ces aib ua tsaug na. Nyob zoo phooj ywg, koj npe cas? Nyob zoo, kuv hu Li Pov. Nyob rau qhov twg tuaj? Nyob pem qhov dej. Nyob qhov dej tuaj yom? Tuaj si ntawm no puas lom zem li? Kuj lom zem kawg mas. Tuaj laib tsawg hnub no? Nyob tuaj ib hnub no. Li ntawd nrog hluas nkauj tuaj los yog nrog phooj ywg tuaj? Nrog phooj ywg tuaj xwb. Li ntawd tuaj ntawm no puas tau nrhiav laib hluas nkauj tej? Tsis tau thiab. Tsis tau yom? Li ntawd puas kam kuv pab nrhiav rau koj? Nrhiav laib kawg. Puas kam muab koj tus Facebook los yog tus WhatsApp rau hauv no tsam muaj tej tus hluas nkauj lawv pom koj lawv nab xom txais koj lawv thiaj li hu laib koj na. Kuv tus Facebook ces hu tias sau hauv fev, sau hauv fev koj tsis teb. Li ntawd tus lej WhatsApp ne? Lej WhatsApp 9599922224. Li ntawd puas kam ntawv os? Kam mas. Kam muaj dab tsi? Kam mos rau. Li ntawd ua tsaug na. Nyob zoo, koj npe cas? Hu ua Xis no. Xis xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Muas. Xeem Hmoob Muas. Xeem Hmoob Muas peb cov noob xaus no na, ntxim hlub tiag tiag peb cov Hmoob Muas na. Nyob rau twg tuaj? Nyob Sam Theem. Nyob Sam Theem. Hnub no tuaj sim no puas hnov lom zem thiab? Tsis paub, nyuam qhuav tuaj txog no. Nyuam qhuav tuaj txog xwb yom? Puas kawm ntawv os? Tsis kawm. Yog ua cas tsis kawm los? Tsis xav kawm. Kawm tas los yog tsis xav kawm xwb? Tsis xav kawm, txog mos rau. Li ntawd puas yog? Twb muaj hluas nraug tsis tau? Tsis tau. Tsis tau puas kam aib pab nrhiav koj na? Puas kam muab koj tus lej WhatsApp los yog tus Facebook tso rau no, muaj tej tus lawv pom koj lawv nab xom txais peb cov noob xaus Hmoob Muas ntxim hlub no lawv thiaj li hu koj na. Na koj tus Facebook ne? Xav tau koj. Xav tau koj os, cas tus Face zoo no li. Koj puas kam xav kom cov niam ntawv me ntsis rau hauv no? Li ntawd koj tus Facebook es nws puas ntsug li? Tsis ntsug li os, ces ua tsaug na. Nyob zoo, koj npe hu cas? Hu Nruab na, xeem Hmoob dab tsi os? Nyob rau qhov twg tuaj ne? Nyob Sam Theem. Nyob Sam Theem. Nyob kiag hauv Sam Theem os. Ntawd hluas nkauj Hmoob Vaj yom, cov hluas nkauj Hmoob Vaj ntxim hlub luaj li thiab. Tsuas hnov lawv cav hauv Facebook thiab hauv TikTok mas hluas nkauj Hmoob Vaj cov ntxim hlub xwb yom. Tau lawv hais li ko yeej ntxim hlub tiag tiag na, pom tiag tiag ntxim hlub tshaj plaws li na. Li ntawd twb muaj hluas nraug tsis tau? Tsis tau. Yog li puas kam aib pab nrhiav koj ne? Li ntawd puas kam muab koj tus Facebook los yog tus lej WhatsApp rau hauv no, muaj tej tus lawv pom koj lawv nab xom txais koj lawv thiaj li hu laib nrog koj tham thiab sau ntawv rau koj. Kuv tus Face tias Nkauj Hmoob Dawb no. Nkauj Hmoob Dawb no yom, es tus lej WhatsApp ne? Lej WhatsApp ces 99418570. Puas kam hais dua ib zaug ntxiv os? 99418570. Li ntawd nej tuaj si ntawm no puas lom zem li? Nyuam qhuav tuaj txog. Nyuam qhuav tuaj txog xwb puas yog? Es nej ob leeg tuaj xwb los yog tsawg leej tuaj na? Ob leeg xwb yom. Es puas kawm ntawv os? Kawm mos dab tsi os? Kawm mos rau yom, kawm nyob rau twg? Kawm Xab Npaus yom. Ces ua tsaug na. Nyob zoo peb ib zaug ntxiv na, tam sim no peb twb los txog rau ntawm lub zos Pab Hab. Peb yuav los noj me ntsis mov no peb mam li mus na. Plaub tsib rau sab teb chaws no mas teb chaws zoo nkauj tiag tiag na.